Asile thla sin ca thla cam ta hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian hmaisabik ah na min thangṭhat si ko seh. Tu caan zongah na bia i ruah ṭhan kho ding caan ṭha na kan pek rih caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Hi Bawipa tu bantuk na fapa Rev. Dr. Thawng Ling Mual Hlun Senior Pastor hna zong dam ngai le ṭhawng ngai na thawngṭha hna chim kho ṭhan dingin nunnak na hmanter ṭhanmi cungah ka pa kan i lawm na min kan in thangṭhat fawn. Tuzing ka caan zongah na bia chim dingin na biathiang Bawipa kannih vialte sinah hrawm ding ai timh khawh caah kan i lawm i Bawipa kannih vialte a ngaitu vialte hna ca zongah thla kan cam. Pathian na kan cawn kan theihmi vialte a let 30 60 100 a kerh khawh nakhnga le thei a tlai khawh ve nakhnga thluachuahnak kan pek piak law a ngaitu kan thinlung vialte hi kan sersiam ko sawh ti zong ah thla kan cam fawn. Kan i lawm tuk na fapa nunnak le kan ngaih dingmi. Hallelujah. Satleng cungah kai lawm, nan dihlak cungah kai lawm. Bawipa nih caan ṭha a kan pek i kai lawm. Pathian bia kan van rel colh ko lai. Nihin chun ah rel ka duhmi cu Johan a ngan pakhat a hme pakhat in pathum tiang a si. Vulei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun a umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pahnihnak rel ka duhmi Kolos a ngan pakhat a hme 15 Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu Khrihfa kan si hlan zong in kan van theih i nihin tiang zong in kan nunpi pengmi Jesuh Khrih Jesuh Khrih zeitindah kan tuah cio timi te kha si. Kan tuah cio ca hin nangmah le keimah ca a si. Keimah ca zong ah a si ve. Zeitindah Jesuh Khrih ka tuah ve? Nang teh zeitindah Jesuh Khrih na tuah ve ti kha review tuahnak khi si ko nihin cu. Zeicahtiah cun kan theih lengmangmi thawngṭha kan chim paoh ah ai tel pengmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Le hihi nifate kan nunnak kan dirhmun ah zeiti tein dah kan nunpi timi te hi a muru te khi a muru te khi a muru te kan i tlaih i a muru te amah Jesuh Khrih bak kan i tlaih i zeidang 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 tuaktan loin zei ruang zei ruang zei ruang ah ti si loin cu ruang ah kha ruang ah ti si loin amah bak kan i tlaihmi te sorry amah bak kan i tlaihmi te hi a rak biapi taktak. Cucaah cun zeitindah kan tuah cio timi te hi nihin ah hin caan kan neih chung ruahṭi ka duhmi si. Hika hin zoh si law kan Bawipa Jesuh Khrih kong ah hin pakhat te tuanbia nih a kan chimhmi cu Constantine siangpahrang nih Khrihfami biaknak kha Rom uknak ah cozah biaknak tiah a thanh i Constantine siangpahrang nih AD kum 320 hnulei in a van thanh tikah Rom ram pumpi kha an lut dih Khrihfa an lut dih i bawi le siangpahrang he ai neihmi hrimhrim kha cu a zumh le zumh lo kha si lo kei cu Khrihfa ka si cang ti kha biatak tein an rak ruahmi an rak kalpimi a si. Sihmanhsehlaw Constantine a hung thih hnu ah khan a fale nih a ram kha phu li ah an ṭhen. Hmun li ah an i ṭhen i kha hmun li kha an uk hna tikah Pathian biak kan timi Khrihfa si kan timi hi zeiti tein dah an van merhnak te khi a um. An van merhnak te kha a um i zeiti tein dah a buaimi a buaimi ngai pakhat cu zeidah a si tiah cun Arian controversial ti si Arianism timi Khrihfa si ko nain Jesuh hi cu Pathian a tling deuh lo e timi cawnpiaknak an rak buaimi te kha Constantine siangpahrang nih a rak buaipimi hna i a thihtak hna i a fale chan ah an rak buai tikah phu li an i ṭhen tikah hin phu khat phu khat kha anih hi Arian Khrihfa deuh anih hi Khrihfa lo deuh ti bantuk in khan an van i ṭhennak tete a um. Le a fale chan a hung dih i atu chan ah khan atu le chan ah Constantine siangpahrang atu le chan ah hin cun a buai tuk cang. Cu lio ah minthang ngaimi philosopher zong a simi khuaruah khuatuak tannak zong ah a ṭhawng ngaimi cu Julian timi pa si. Julian timi hi Constantine nih a tu si. AD 355 in 363 tiang a rak uktu pa a si. Hi pa nih hin a uk le cangka in bia khiahmi cu uknak lei kha cu tampi va um i biaknak kong ah cun kannih cu kan pi kan pu hna biaknak kan kir lai a ti. Kan pipu hna biaknak kan kir lai. A duh lomi paoh cu thongthlak si lai, hrem a si lai, hehchet tiah a herh ning in dantat si lai tiah a rak thanh. Amah hrimhrim zong nih khan an pipu hna biaknak, khuachia biaknak kan ti lai cu olnak in a donghnak ah amah Julian kha raltuk a thinlung i a nunnak dihlak i hehchet ti a rak dohmi kha Khrih kha a rak si. An theih zungzal lai. An hrem tuk hna nain a donghnak a teitu cu Galilee mi pa an timi Jesuh Khrih peng hi si. A min thangṭhat in um ko seh. Amah lawnglawng hi mi teitu si. Amah lawnglawng hi mi tlamtlinhtu si. Cucaah cun hi pa hi a konglam cu kan chim ti lo i hi tam tuk a hlan tein a rak nungmi pa a sinak kha hika khin kan hmuh. Cun cun hika hin David ci ruangin a ra lai tiah profet hna nih an rak chim ning tein a rami pa a si zia lang. Hika hin ngaknu thiang sinin a hrin lai timi virgin birth timi nu thianghlim in a hrin lai timi kong zong fiang te an rak chimmi kha a sining tein Pathian nih a tuaktanmi pa a hrintermi pa a si. Bia cu minung ah a cang timi pa cu amah hi a rak si. Johan chungah kan rel lengmangmi kan theih lengmangmi Christmas zongah kan chim lengmangmi khi ning tein khin a rami pa a si. Cun a sertu Pathian tlinnak minung tling Pathian tling minung tling Jesuh Khrih hi a rak si. Le hi pa hi Pathian nih zei ruangah dah rak thlah ti ahcun the gift of God is eternal life in Jesus Christ. Nung zungzal nung ding in nangmah le keimah a thi dingmi a hrum ainak ah zungzal hrum ainak ah a kal cuahmah mi kha nung hna seh ti a kan duh caah hin a si. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh Khrih na neihmi hi zungzal nunnak lam na neihmi zungzal nunnak kan neihnak zungzal nunnak kan teh cuahmahnak hika hmun in hin kan teh cuahmah ko hi ti a kan langhtertu zong a si. Thiang Thlarau kan pek hoi le nihin tiang zong ah Thiang Thlarau in a kan umpi le atu kan i pumh i a bia kan chimnak poah ah hin Thiang Thlarau nih khuaruahhar in a kan umpi i a bia a ṭanhtu Thiang Thlarau zeizong te kanmah hmang in hin rian a ṭuantu Thiang Thlarau hi nihin ah kan nei. Thiang Thlarau nih hehchat tiah a kan umpinak hi Jesuh Khrih thawngin a si ti kha fiang tein kan hmuh. Cun rian ngan fialmi kan si. The Great Commission an ti i rian ngan vawlei cung khuazakip ah va kal u, miphun kip kha ka zultu ah va canter hna u, cun a zungzal in caan dongh tiang kan umpi hna lai ti. Hallelujah. Nihin tiang zong ah kan umpitu hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si. Hi tluk i a liannganmi Pathian Fapa, amah Pathian tling, minung tling a simi hi nikhat khat cu a ra ṭhan lai ee, a ti. Nikhat khat cu ra ṭhan lai. Cun amah hmai cun kan dir lai i kan kong kha kan i chim cio te lai, a ti cu. Amah hmai kan dir lai i kan kong kan i chim cio te lai. Atu ah hin cun Khrihfabu dirhmun in pastor hna nih kan chim, hruaitu hna nih kan chim, cun innchungkhar dirhmun in nu le pa hna nih kan chim. Sihmanhsehlaw khi ni ah cun kanmah te lawng kan dir cang lai. Kan nu le zong nangmah te lawng na dir lai, kan pa le zong nangmah te lawng na dir lai, kan fa le zong nangmah te lawng na dir lai. Aho paoh hi hi kai kan position ah hi si lai lo. Bawipa hmai ah cun kanmah te lawng in kan dir lai i nihin i kan nunning cia siseh kan tuahning cio ah kannih nih kan hmuh lai. Cu nan sualnak khin chim a hau te lai ti kha fiang tein a kan chimhmi a si u le nau hna. Cucaah cun zei a rawi khotu bak kan si ti hi nangmah le nangmah nai hal ve hrimhrim a hau. Kan i hal ve hrimhrim a hau. Judah Iskariot nakin ai palh fawnmi cu khi tlangbawi pawl an si. Tlangbawi upa pawl le Farasi pawl a tam deuh nih a cheu nih cun Bawipa an zulh ko mu Nikodemu te hna a dangdang Arithmetea Joseph te hna kha Bawipa a cohlangmi an si ko. Sihmanhsehlaw a tam deuh nih cun zeidah an zulh? Bawipa hi an challenge zungzal. Bawipa hi an challenge zungzal. Nihin ah hin ka thin a phang ngaimi cu kan hong thiam deuhdeuh, kan fim deuhdeuh i Bawipa hi kan challenge sual lai ti ka phang tuk. Kan Lairam nakin kan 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 American ram hna kan hong umnak nih hin Bawipa hi a challenge sual lai ti ka phang tuk. Kan thiamnak, kan hngalhnak, kan theihnak a hong kar deuhdeuh, kan rumnak a hong kar deuhdeuh tikah hin Bawipa hi kan challenge sual lai ti ka phang tuk. Aya cu tlangbawi hna cu aw tiah kan ti men hnga, cu Farasi pawl an hruh cu aw tiah kan ti men hnga, a si lo. Nangmah le keimah kan si kho tu. Nangmah le keimah hi a lam tampi in a challenge khotu kan si ve. Na duh taktak ahcun. Cucaah cun kan i ralrin hrimhrim a hau ti kha a kan cawnpiak. Mirum pa tlangval pa bantuk zong hi kan si kho. Nawlbia a zul bakmi pa si mirum, mirum tlangval pa hi. A zul pi a zul dih asinain zei a ti kha Bawipa nih va kal law na ngeihmi vialte kha va zuar law misifak sinah khan va pe hna law cun hong ka zul a ti. Mirum tlangval hi ai seihchiah bakmi dawh si cu. Minung kan kokek in hin ai siah bakmi zakhat ah 99 kan um ti si. Zakhat ah 99 hi kanmah kan sining te ah ai seihchiah bakmi keimah hlei in cun timi keimah timi te a neimi kan si tiah an ti. Tlangval pa hi mirum tlangval pa ai seihchiah bakmi a tuahmi vialte in khan a a si tak na rak tuah dih cang le hi kai lawm tuk hong ka zul ne ti seh la ai lawm tuk lai. Sihmanhsehlaw a khamtu a um timi kha a theih Bawipa nih mirum tlangval pa a khamtu taktak hi a zulh lengmang mi ah khan a si lo ti a chaw le va a thli te i hehchat ti a chunglei i a rak khonmi ah khan a si e ti kha a khonmi pawl kha ti a dawntu taktak cu a si. Cacun thil a kan dawntu kan rumnak zong si lem lo kho men, thil dang thil dang zong si kho men. Kha a kan dawntu vialte kha Bawipa zulh a kan dawntu an rak si. Kan neih ni, kan i lawmhnak, kan i kan hna a ngamnak, kan hruangkulh chung i kan chiahmi tete kha hruangkulh chungah hnangam te kan chiahmi vialte khi Bawipa dawntu an si kho. Tlangval pa, mirum tlangval pa zong kha tlangval sawhsawh si lo, mirum tlangval ti. Mirum tlangval zeitluk in dah a rum hnga? Ai seihchiah bakmi sihmanhsehlaw a Bawipa he i pehtlaihnak, Bawipa he a kalṭinak, Bawipa he a umṭinak ding ahcun a dawntu ummi cute cu Bawipa nih a rak halmi kha a si. Sihmanhsehlaw a kaltak kho lo. Pilot, monkey pilot hi a kut bak ai ṭawl, a mak kho tak. Hruaitu pakhat i a kut ai ṭawl tikah khan a sullam cu zeidah a si? Hi kong ah hin kai ceih ti lo. Hi Jesuh nan timi kong ah hin nan buai lengmang mi han kai ceih ti lo hi. A ngaingai te cun biaceihtu, biangeitu ding, biakhiaktu ding bak a si caah khan a kut ṭawl khawh a si lo ngaingai ti ahcun. Hmanhsehlaw a kut ai ṭawl. Judah mi kha kat hlei kap in a ṭih hna. Judah tlangbawi pawl nih zeitindah an van ti? Kannih cu siangpahrang dang kan nei lo, Caesar siangpahrang lawng kan nei. Caesar siangpahrang hawi na si lo maw? Zei ruangah dah hi pa hi cu dan na tat khawh lo tiah an van hro ṭukṭak tikah khan a lau ciammam i a kut ai ṭawl diam. Nan duh ning paoh va tuah u a ti. Bawipa hi nan duh ning paoh va tuah u timi hi a fak tuk. Bawipa caah cun midang khi va kal ko hna seh ti khi a fak tuk. Bawipa nih a kan duh bikmi cu keimah bak hi Bawipa ka tho lai. Keimah bak hi ka dir ve lai Bawipa nangmah ca cun keimah bak ka dir lai tiah timi hi a duh bikmi si. Midang tampi an um ko a CEBC cu minung thongthum le zali reng kai si le midang kha va ti ko na seh midang midang tiah timi kha Bawipa nih a huat tukmi si. Midang ma na rinh peng hna lai. Midang maw kan rinh peng hna lai. Keimah tiah te kan ti lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Keimah keimah bak ka dir lai tiah kan au ding si. Cucu midang kan ti poah ahcun kut ai ṭawlmi ah kan i tel pah lengmang. Zakhat zakhat nan i tel tinak kan i tel tinak si lo nain khilei ah kan i tel pah. Kan kut kan i ṭawl ahcun midang nih tuah ko hna seh. Ah, thlacamnak cu midang nih tuah ko hna seh. Topi hna cu midang nih tuah ko hna seh. Ah, rianṭuan hna cu midang nih tuah ko hna seh. Sport day hna cu midang nih tuah ko hna seh. Thlacam khi va vai hna cu midang nih tuah ko hna seh. Thawhlawm pek hna cu midang nih pe ko hna seh ti midang na rinh lengmang hna cun nikhat khat cu Bawipa nih kanmah kha kan hal ve te lai. Zei ruangah dah kha lio khan na kut nai ṭawl? Zei ruangah dah kha lio khan a phet ah nai chem? Zei ruangah dah kha lio khan dai tein na um? Si. Amah kha ṭuanvo ngeitu bik a si. Nangmah le keimah hi Jesuh Khrih kan zumhnak cun ṭuanvo ngeitu bik kan si. Ahohmanh an si lo. Nan pa zong a si lo, nan nu zong a si lo, na fale zong an si lo. Nangmah bak, keimah bak kha kan si. Kanmah nih kan zumh i, kanmah kan dir ve i, kanmah kan cawl, kan cang ve hi a biapi taktakmi a si. Pilot nun hi ṭih a nung taktak. Cunakin amah thawh bak a hmu hmasatmi vanmi nih thlan thlan lung thlan khar lung a van ṭhial hrawnghrang a thei bik tu cu anmah an si i Sihmanhsehlaw khoika dah an zeidah an tuah? An theihmi hi pa hi hi pa hi a konglam tam tuk an theih lai si ko khan. A rak damter hna minung thong nga hna minung thong li hna rawl a rak pek hna a rak dangh hna khuaruahhar Pathian fapa a si ti an timi hi Cucaah cun an kan conghtermi hi si le a zultu hna nih an fir sual lai ti an phan caah an kan conghtermi hi si le an congh i an lungthli te an theih cangmi kha dakaw tak tiah Bawipa nih an sinah a van ratpi a van theihter hna cu. Asinain zeidah an i thim? Ziknawh. Tangbawi hna nih phaisa an pek hna i ziknawh an thim. Ngaihchia taktak. Hi hna hi cu atu an cun an hrum ai tuk lai si ko ti, an i chir tuk lai si ko. Sinain caan a um ti lo. Caan ṭha an rak neih lio te kha zing kha ah khan ai thleng hmasat ding cu anmah bak hin si. Ee, Nazareth khuami Jesuh timi pa hi a tho ṭhan taktak ko hi te. Pathian fapa pei si tak ko hi. Ai ce khoi kanmah nih zum hmasa si lo Bawipa kan in zumh. Bawipa kan in bochan tiah a rak ti bak ding an si nain an i phet chem an i phet chem i Zaresa khuami hna hi an i dang. Bawipa Jesuh nih an lak i a ummi pa khuavang a tuahmi a damter tikah hi hna cu ti Luka ngan pariat 37 cu tikah Zaresa ram ummi hna nih an ṭih ngaingai caah an zapi in Jesuh cu kal ko tiah an nawl. Cucaah Jesuh cu lawng chungah a lut i a kal. Samaria minu sorry Samaria minu an khuami a va chimhtu hna ahcun zeitindah an ti kha? Samaria mi hna cu Jesuh sinah an rat tikah amah cu kan campi ko tiah an nawl i cuka cun nihnih a caam. Hallelujah. Bawipa hi Zaresa khuami bantukin a ṭhawlmi man a si maw asiloah Samaria minu khua bantukin a cohlangmi dah na si ti hi nihin ah challenge a kan tuahtu cu si. Na nunnak dihlak, kan nunnak dihlak, kan chungkhar dihlak, kan nunnak ah hin zei hi dah, zei khuami aiawh hi dah kan si ti hi Bawipa nih nihin ah hin a kan chimhmi Nikodemo te hna, ngatlai pawl te hna, an, an, an rian an kaltak hi sual lio an tlaihmi nu te hna, an rian an kaltak. Hi pa ko hi khuaruahhar a si, a mak tuk. Vailamtah bakin sual in vailamtah in a kai i vailamtah in vulei tawng loin khoika dah a kal, paradis a kalmi pa a si. Hi pa nih hin Jesuh hi zeitindah a tuah e? CE zong a cawng bal lo. Theology zong cawng bak hlah. Membership zong fill up tuah lo. Policy a zei a TV pakhat hmanh tuah lo nain hi pa cu vailam cung i an thahnak bakin paradis ah a kal. Kan hnulei zong ah ka chim cang kha vanmi nih bia an rak hal le a let a leh awk thei hna lo a donghnak ah a timi hna cu a lai i ummi pa nih vok na kal na kal kho a ti le ka kal ko a ti ti si a dang chim awk a thei lo zei doctrine te hna dan ti an hal le a thei lo sihmanhsehlaw a lai i ummi pa nih na kal kho a ti le ka kal ti Vawlei cung ah ai hlawk bikmi pa si. Nihin ah hin nangmah le keimah nih Jesuh zeitindah kan tuah timi hi hi pa nun nih hin a kan cawnpiak cu. Thinghmui zawmi pa te hna. Cucaah cun mah te cio in bia kan i hal a hau ulanau hna. Mah te cio in bia kan i hal a hau. Nihin ah hin biahal caan si. Thawngṭha saupi kan chim zongah nai hal lo ahcun pakpalawng tawite kan chim i nai hal ahcun a hlawk deuh. Cucaah cun Jesuh Khrih zeitindah ka tuah ti hi nihin ah hin kan i hal a hau. Minung pathum nih an kan chimhmi a van in chim hna hmanh lai. Minung pathum hika hin ka van ṭial i khika hin cun ka tuah ti lo. Pakhatnak cu 1415 ah mei in an khanghmi pa John Huss hi a si. 1415 ah hin Europe ram ah hin zeidah um ti ahcun khamhnak cu cawk khawh a si. Khamhnak cu cawk lo ahcun a ngah lo timi kha tam tuk an rak chim. Biaknak lei minung kha ram uktu zong an si, ram ngeitu zong an si, mipi hruaitu zong an si. Siangpahrang vialte zong kha pop kuttang ah a rak ummi an si. Cu lio ah John Huss nih cun hihi a si lo ti. Jesuh Khrih cawnpiaknak a si lo, Jesuh Khrih nun a si lo, Jesuh Khrih nih va nung u tiah a kan timi a si lo ti kha challenge a tuah hna. A cawnpiak hna, a ṭial hna i a donghnak ah taza an cuai i mei ah an khangh. Anih cu ai palhmi heresy a si an ti i mei an khangh. A donghnak bia a chimmi cu tuzing i kan fale an sakmi kha si. Rom ngan 8 hme 35. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a ka ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, teminnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, pamnak nih maw, thih thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeital nih a ka ṭhen kho hnga maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan ta a simi Pathian dawtnak he a ka ṭhen khotu ding sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo, a ti. Hallelujah. Cu ahcun a hngawng kha an khiah i a thih hlan deuh in mei ah an khangh. John Huss tuanbia hi nangmah le keimah tuanbia a si ve. Nihin i Bawipa kan zulhnak hi Ka dam le dam lo ah khan a si lo. Ka fim le fim lo ah khan si lo. Ka rum le rum lo ah khan si lo. Power ka neih le neih lo ah khan a si lo. Ka theih le theih lo ah khan a si lo. Amah sinah zakhat zakhat in zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo tiah kan timi kha kan nun cu a si. 1896 ah Reverend Charles Sheldon nih In His Step timi a ṭial. Zeidah si tiah cun Jesuh Khrih nih hin zeidah a tuah hnga a tuah hin nung sehlaw timi kha a ṭialmi si. Sehzung ah a va kal i sehzung ah hin Jesuh Khrih hi um sehlaw zeitin dah a tuah hnga? Khika i football an i celhnak ah khin, baseball an i celhnak ah khin, basketball an i celhnak ah khin Bawipa khi um ve sehlaw zeitindah a lungput si hnga, zeidah a tuah hnga, zeidah a chimh hna hnga? Warehouse ah khin va kal sehlaw Bawipa nih zeitindah a tuah hnga? Bawipa hi manager hna sisehlaw zeitindah a kan ti hnga? Line leader hna sisehlaw zeitindah a kan ti hnga timi kha ca biatak tein a ṭial. Mino hna tampi nunnak ah kum 100 chung a nung. American ram pumpi ah zeiti WWJD timi zeidah Jesuh nih a tuah hnga timi kha biatak tein an aupi. A chimhmi hna cu a thih lai a chimhmi cu Jesuh Khrih dawtnak Jesuh Khrih sinin kan hmuhmi Pathian dawtnak he hin zeihmanh a kan ṭhen kho tu um lo. Na sifah zongah Pathian ta, na rum zongah Pathian ta, na ṭhawn zongah Pathian ta, ṭhawn lo zongah Pathian ta na sinak tu kha i fiang zungzal tiah a kan timi si. John Hutchison timi pa nih 1981 ah zei ruangah dah Jesuh ka zulh timi ca a ṭial. Damnak ruangah hin Bawipa hi rak zul ning law dam duh ruang lawngah rak zul ning law a dam lomi tam tuk an um fawn ṭung le zeitindah Jesuh cu ka zulh khawh hnga a ti. Healing power lawng ka hmuh tikah hin Bawipa hi rak zul ning law healing power lo in a dam lomi tam tuk an um tikah hin zeitindah Bawipa cu ka zulh khawh hnga ti. Rumnak ding ca lawngah hin Bawipa hi rak zul ning law tlamtlinnak ca ding lawngah hin Bawipa hi rak zul peng ning law zeitindah Bawipa hi ka zulh khawh hnga? Zeicah misifak he vawlei cungah kan khat hi? Cucaah cun a chim vemi cu a donghnak a chimmi cu Rom ngan 8:35 kha si. Cucaah ka dam zongah Bawipa ka zulh lai i ka dam lo zongah Bawipa ka zulh lai. Ka rum zongah Bawipa ka zulh lai i ka rum lo zongah Bawipa ka zulh lai. Bawipa lawnglawng hi a ka dawtu a si i a ka daw khotu zong amah a si caah hin amah nunnak ah kai hrawmmi a si. U le nau hna, minung million nih cu nunnak cu an nei. Cu chungah cun nangmah le keimah zong i tel u a kan ti. Nihin hi Jesuh zeitindah na tuah ee? Nai lawm la nai lawm lio lawng ah maw Jesuh tiah na au asiloah na zawtfahnak ah teh na dam lonak ah teh na mualphonak ah teh na sifahnak ah teh na tlamtlin lo ah teh Bawipa hi kan dirhmun chung hin kan si ko nain nangmah kan zulh ve ko tiah dah kan ti. Caan ṭha tam tuk kan neihmi hi Bawipa he i komhnak, Bawipa he thisa khat bak kan sinak ah hmang zungzal si. Cucu Jesuh Khrih zeitindah kan tuah timi i kan phi cu siseh law, kan chimmi cu siseh law, nihin atu caan te hin Bawipa hi ra seh law, Bawipa nangmah hi ka zeizong te na si ko tiah kan ti ding hi nihin kan rian a si ko ti kha nihin chun kan chim khawhmi siseh law kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.